לאמיר זיך צוזאמנעמען, לאמיר פארשטיין אז דער אייבערשטער ווארט אויף אונזער תפילה. אונז קען מיר נישט וויסן ווען אויבן אין הימל שטייט אלעס איז גרייט, נו, זאג שוין, זאג שוין איין קאפיטל תהילים, איין קאפיטל תהילים, לאז אלעס אין די זייט, די דאקטער, שמע, לייג אלעס פאר רגע אין די זייט, זעץ זיך אוועק אמת, רבונו של עולם, דו ראטעווע מיך, דו העלף מיך, מיט א אמת'דיגקייט איז דער אייבערשטער אלע געבן שפע ברכה און הצלחה. דער מדרש זאגט ויצא קין לפני ה' מהיכן יצא, זאגט דער הייליגער מדרש, רב חמא בשם חנינא ורבי יצחק אמר, יצא שמח, ער איז ארויסגעגאנגען נאכדעם וואס ער האט געהארגעט דעם ברודער, און ער איז געווען כמעט פערטיג אינגאנצן, אדם הראשון זעט אים walk ן, ער האט געוואוסט ער איז א דרעדליגער, אים וועט שוין גיין קיינמאל גארנישט זיין, וועט ווען קיין וועט שוין גארנישט זיין, און ער זעט מיין קיינדל דרייט זיך שמח, ער דרייט זיך פרייליך, פרעגט ער אים דו ביסט אין קאפ געפאלן, דו ביסט שמח? דו ביסט געווען, האסט געפרעגט גדול עוונו מנשוא, די אלע זאכן וואס גייט פון דיר דרייסט זיך ארום שמח, פגע בו אדם הראשון, אמר לו, זאג מיר מיין טייערע קין, איך זע דיך דיין שמייכל אויף דיין פנים, מה נעשה בדינך, וואס איז געווארן מיט דיר? אמר לו, זייער קלאר, א מורא'דיגע פשטות. עשיתי תשובה, איך האב געטון תשובה, ונתפשרתי, איך האב מיך מפשר געווען מיטן אייבערשטן, תשובה געטון. התחיל אדם הראשון, אזוי זאגט די הייליגע מדרש, אדם הראשון האט זיך גענומען פאטשן אין פנים, טפח הפנים, האט זיך גענומען פאטשן אין פנים, אמר כך הוא כוחה של תשובה, אזוי גרויס איז תשובה, ואני לא הייתי יודע, איך האב דאס נישט געוואוסט. מיד עמד אדם הראשון, אדם הראשון איז אויפגעשטאנען ואמר מזמור שיר ליום השבת, ער געבן א שריי ארויס מזמור שיר ליום השבת, פון התרגשות, וואס איז די ענין מזמור שיר ליום השבת, אדם הראשון איז נתרגש געווארן, ער האט געזען די אלע זאכן וואס איז דא, וואס איז די ענין פון דעם? ענין פון דעם איז אזוי, אדם הראשון איז דורך א תקופה אין לעבן, ער איז דורך א תקופה וואס ער האט געהאט אלעס, אונז האבן שוין דעם גערעדט עטליכע עטליכע מאל, מען דארף דערפון רעדן, אדם הראשון האט גארנישט געפעלט, אדם הראשון איין זאך האט דער אייבערשטער געזאגט פון די עץ הדעת פון דעם זאלסטו נישט עסן, אויב דו גייסט עסן גייסטו גיין גייסטו גיין גייסטו ענדיגן דיין געשעפט, אדם הראשון האט דער אייבערשטער צוגעשטעלט א חבר, ס'איז געווען געוואלדיגע זאך, און ער איז דורך געפאלן, ער יא דורך געפאלן, ק ל שנה האט ער זיך פורש געווען מאשתו, ער האט געמיינט ס'איז פערטיג, ער האט געמיינט אויב בין איך דורך געפאלן מיט אזא עבירה, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די גאנצע וועלט, ער האט מיר אלעס געגעבן, מיט דעם אלעם איך נישט געקענט עומד בנסיון זיין, איך בין געפאלן פאר דעם איינעם, עס איז געווען גראד דעם זעלבן טאג וואס ער איז געבוירן געווארן, אלעס איז געשען דעם זעלבן טאג, און טאקע בין איך געפאלן, אדם הראשון האט זיך צוזאמגעלייגט, אויב קען מען עס זאגן צוזאם שוין פארשטיין אדם הראשון, צו פארשטיין וואס בכלל נישט, אבער ק ל שנה איז געווען צוזאמגעלייגט, ק ל שנה איז געווען צוזאמגעלייגט, אדם הראשון האט געזען אז ס'איז דא א מין מציאות ווי א מענטש ווערט נתחדש מיט דעם וואס דו טוסט תשובה, דו זאגסט איך גיי מער נישט גיין, איך הייב אן א נייע וועלט, איך גיי, ווערסטו א נייע בריאה, קין איז געווען שמח, ער האט געזען א נייע קין, האט ער אים געפרעגט, וואס איז געווארן, פארוואס זע איך דיך שמח? האט ער אים געענטפערט, דו ווייסט דען נישט, טאטע, ס'דא אזא זאך פון נתחדש ווערן, ס'דא א זאך פון תשובה, תשובה איז נתחדש. ווען אדם הראשון געהערט אז ס'דא א זאך פון זיך מחדש, האט ער פארשטאנען, ווי קען אויסקומען פאר יעדן איינציגסטע מענטש נתחדש צו ווערן, אונז ווייסן מיר שטייט אין א יששכר, שבת איז אמאל, וואס איז די גרויסע ענין פון שבת? שבת איז א ענין וואס יעדע איינציגסטער איד ווערט אינגאנצן נתחדש, שבת ווען נפש, די גאנצע עבודה שטעלט זיך אפ און מען הייבט אן פון דאס ניי, שוין נאכגעזאגט שטייט פון די קדמונים, פאר דעם זעט מען יעדעס מאל פאר שבת ערב שבת איז אנגעצויגן אינדערהיים, ס'איז אנגעצויניש אנציעניש אינדערהיים, ס'דא אויסער דעם א סגולה אויך אז מ'זאל מאכן פאר חצות זאל שוין אנגעגרייט די גאנצע שבת זיין אלעס גרייט, דרייט מען אוועק אזוי שטייט אזוי איז דא א עקסטערע עקסטער פון יענע כוחות זיי דרייען זיך ארום זיי דרייען אן ס'זאל זיין ס'זאל זיין מחלוקת אינדערהיים פרייטאג און פרייטאג אינדערהיים איז אנגעצויגן ווען געט א פאל אראפ א מנוחה ס'ווערט שבת און ס'ווערט שבת. פאלט אראפ א מנוחה, גוט שבת, מאמע געענדיגט צינדן לעכט, ס'ווערט פרייליך. וואס איז געשען? ווייל אונז ווייסן דער אייבערשטער באשאפן די וועלט פאר זעקס טעג. יעדע פרייטאג גייט די גאנצע בריאה אריין אין א פחד, אולי לעזט זיך אויף די וועלט, אולי לעזט זיך עס אויף. וואס דען? און און מ'גייט אונז אלע מאנען לתשובה. כ'מיין, ביום הדין. ס'קומט אבער די זמן, ס'ווערט שבת, זעט מען ניין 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 ניין, דער אייבערשטער האט עס מחדש געווען נאכאמאל. ס'איז דא א נייע אנהייב. יעדער איינער קען אריינגיין, יעדער קען ווערן א איש שמח, יעדער קען ווערן א פרייליכער מענטש נאכאמאל. דאס האט אדם הראשון געזען, ער האט געזען א קין שמח, האט ער מיד אמר מזמור שיר ליום השבת, באשעפער איך דאנק דיך ס'איז דא די יום השבת. איז במילא הדבר המובן מאליו, יעדער איינער פארשטייט אליינס, די שבת איז נישט געמאכט געווארן צו עסן marshmallows און און קדשים, טרינקן ברויפן, נישט נישט דאס איז שבת. שבת איז א ענין ווען א טאטע ווייסט ס'קומט א הייליגע שבת, איך גיי מיך אוועקזעצן מיט מיינע קינדער און מיר זיך מייכן מיט א שטיקל הכנה יעדער איינער, אפאר טעג פאר שבת גיי און קוק א אינטערעסאנטע זאך, קוק א אינטערעסאנטע תורה, א אינטערעסאנטע מעשה, זעסט עפעס א מעשה צדיקים, לייג עס ארויף שבת גיי איך עס דערציילן פאר מיינע קינדער, האסט געהערט עפעס א שיינע ניגון, א אלטע ניגון, לייג עס אויף שבת זאל איך זינגען מיט מיינע קינדער. גיי די שבת אריין אין די ביינער, ווערט א חדש, עס ווערט נתחדש, אז נישט ווערט ער נישט נתחדש, ממילא דאס איז די ענין פון שבת וואס איז דא. אבער באמת דארף מען יעצט איין זאך וויסן, איך וויל מיט דעם מסיים זיין די שיעור, איך זאג עס איז א קורצע שיעור וואס איך האב געהאט, מסיים זיין די שיעור, אונז דארף מיר וויסן די געוואלדיגע כח פון צמח נאר זאגן א זוהר חוץ שטייט אין זוהר הקדוש ברענגט ער דארטן אז ווען נח איז ארויסגעגאנגען פונעם תיבה געזעהן אז דער וועלט איז געווארן חרוב די וועלט איז געווארן חרוב האט ער אנגעהויבן וויינען האט אים דער אייבערשטער געזאגט נאכאמאל איך זאג נאר נאך ווערטער. רעיא שטיא, דו נארישער פאסטוך, למה לא התפללת על העם, פארוואס האסטו נישט געדאווענט פאר דיין דור? סא לאמיר זיך פארשטיין וואס איז געווען. נח, א איש תמים, צדיק, היה בדורותיו, 120 יאר שטייט א אלטער איד מיט א ווייסן בארד, קיין ווייסע בארד האט ער נאכנישט געהאט, ס'איז נישט געווען קיין ווייסע בארד, אבער אן אלטן איד, שטייט מיט א האמער, מיט א זעג, א sawzall, שטייט ער אויף 13 avenue, ער בויט א תיבה, ער זעגט, ער שניידט, ער דרילט, און יעדער walk ט אים דורך, און ער פרעגט אים, וואס גייט דא פאר? זאגט נח, ס'גייט קומען א מבול. דער מבול הו? ווי מבול? וואס רעדסטו נארישקייט מבול? דו זעסט דא גייט פאר דא א מארק, די די גאסן דרום האנדלט, מען וואנדלט, דרום מאכט געלט אויף די סטאקס, דא איין קראך, א נייע פרעזידענט קומט, נאך א פרעזידענט, ס'פארט א ווערטשאפט. ער שטייט איינמאל און ער זאגט ניין, ס'דא א מבול. די נעקסטע טאג קומט דער מענטש ווייטער ארויס און זעט דער נח שטייט ווייטער מיטן זעג, שטייט מיט glue, ער שטייט אהער, קריכט אויף א לייטער, בעט אים די אינגער רבי, איר דארפט ארויף פון 911, וואס זאל מען דא קאלן? ס'גייט קומען א מבול, ס'גייט קומען א מבול. ס'ווערט דינסטאג, נאכאמאל. נעקסטע וואך זונטאג, נאכאמאל. נח שטייט ווייטער. אלע קינדער אין חדר, יעדער האט שוין געוואוסט, דער אלטער טיפש נח שטייט ביים corner, ער בויט א תיבה. ס'איז געווארן די joke, נישט נאר דאס איז געווארן די joke, קינדער זענען געבוירן געווארן, נייע generations האט מען געזאגט, ערשט נאך ס'געווען sightseeing, מ'איז געגאנגען, יעדער קומען, יעדער איז געקומען דארט אינעם שטאט ווי נח האט געוואוינט, האט שוין אינעם אלטן נאר, לאמיר אהינגיין זען וויאזוי ער בויט דעם תיבה. מ'איז אהינגעגאנגען, מ'זעט ער שטייט אין די היצן און קעלט, ער קלעבט, ער רוקט נאך א שטאק, לייגט נאך אביסל, יעדער וואס קומט צו רעדן, יעדעם זאגט ער ס'גייט קומען א מבול. זאגט ער ניין, דו ווייסט, מיין עלטער זיידע איז דא געווען, מיין זיידע איז דא געווען פאר ווייס איך ווי יאר צו מ'זאגט די זעלבע זאך. דו כאפסט נישט וואס דא גייט פאר, דא פארט א רעגן, דו קענסט אויפהערן די נארישקייטן? מיין ס'האט געהעריג אויסגעזען ווי ווי יא. אבער אזוי איז אנגעגאנגען 120 יאר, 120 יאר, ער איז אנגעגאנגען און אנגעגאנגען און אנגעגאנגען, ביז די מבול איז געקומען, די תיבה איז געווען, וואס אונז ווייסט פון די תורה וימח את כל היקום ס'האט זיך געענדיגט. זאגט די זוהר הקדוש, ווען נח זאל איינמאל אין די 120 יאר, ווען דו ביסט געשטאנען אין די היצן און די קעלט און די רעגן און די שניי, ווען מענטשן זענען געקומען צו דיר רעדן, זאלסטו איינמאל אויפהייבן די צוויי הענט זאגן, הייליגער באשעפער, דו זעסט דיין צערודערט פאלק, הצל, ראטעווע זיי, ברענג נישט דעם מבול, איינמאל ער זאל עס טון, וואלט מען געווארן געראטעוועט. איין איינציגסטע מאל. און נח האט עס נישט געטון. אויף דעם האט געהאט די טענות, דער אייבערשטער געהאט א טענה צו נח, דו וויינסט, פארוואס האסטו איינמאל נישט מתפלל געווען? וואסערע לימוד איז דאס פאר אונז? אסאך מאל ווערט מען מיואש, מען זעט א זאך, מען זאגט ניטאמאל תהלים אויף יענע זאך, דער מענטש איז צעקלאפט, די שאדן וואס דו האסט געהאט, ס'זעט מיר קיינמאל נישט אויס ווי איך קען דאס ראטעווען, מען הערט נעבעך איינער באקומען stage four cancer, ניטאמאל זאגסטו א קאפיטל תהלים, האסט שוין מחליט געווען, דאס איז פערטיג, דו גייסט נישט מער אריין, חלילה וחס ס'קומט דער מנהל, דער רבי, זעצט זיך מיט דיר אוועק, און זאגט דיר אין פנים אריין, דיין קינד האט א פארשטאפטן קאפ, גארנישט גייט נישט אריין, הייבסט אן נאר פיבערן, וואס קען מען טון, וועלכע private tutoring קען מען גיין, איין תפילה צום הייליגן באשעפער, איין עכטע תפילה אין יעדע מצב, רעיא שטיא, איין תפילה וואס מען האט קען מען אונז אזויפיל טון און מען טאר זיך נישט מזלזל זיין אין די כוחות וואס מען האט, נח האט מזלזל געווען אין זיינע כוחות, אויבן אין הימל איז מען געשטאנען מען האט געווארט, אויבן איז געשטאנען דער מדרש זאגט משה רבינו זאל איינמאל איינמאל מתפלל זיין, ער געווען א כבד פה, איינמאל מתפלל זיין דער אייבערשטער זאל אויסהיילן זאל קענען רעדן גוט וואלט אלעס געווען פיין, מוז מען מזלזל אין די כוחות, לאמיר זיך צוזאמנעמען, לאמיר פארשטיין אז דער אייבערשטער ווארט אויף אונזער תפילה, אונז קען מיר נישט וויסן ווען אויבן אין הימל שטייט אלעס איז גרייט, נו, זאג שוין, זאג שוין איין קאפיטל תהילים, איין קאפיטל תהילים, לאז אלעס אין די זייט, די דאקטער, שמע, לייג אלעס פאר אין די זייט, זעץ זיך אוועק אמת, רבונו של עולם, דו ראטעווע מיך, דו העלף מיך, מיט א אמת'דיגקייט איז דער אייבערשטער אלע געבן שפע ברכה און הצלחה. זאל האבן וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, איך האף ס'איז א דעת מנוחה, לאמיר invest ן אין די שבתים, לאמיר מאכן שיינע שבתים, עט דער אייבערשטער העלפן עס זאל זיין א עכטע התחדשות, מ'זאל באקומען פרישע כוחות וואס ס'קען גיין, לאמיר אונז איין זאך וויסן אז אסאך מאל מאכט דער אייבערשטער האסט גענומען איין וועג, דער אייבערשטער האט גענומען די אנדערע וועג, לאמיר אלעס טון מיט א שמייכל, לאמיר אלעס זיך זיין ווי א שמח, די פרייליכע מענטשן, זאל דער אייבערשטער אלע געבן א לעכטיגן לעכטיגן ווינטער, אונז זעמיר אלע געבענטשט און בני חיי מזוני, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן און א פרייליכע שבת. נאר מיט אמונה.